Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 24 tarík Epril 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladesh Prime Minister sófor Thailandot Rohingyar mamala hól goríbor. Myanmar Military Councilor hámla, PDF or moot. Kataror hókumotoré cúkuriya, Bangladecor hókumotor daiyór Rohingyar mamala hól goríbor. Bangladecor hókumot Bormar hókumotor razir bot zelor manúic wafes foóñsai dibor. Bormar Military Councilor saf ekkafor Rohingyare militaryt golaibor kucíc. Rohingyar freedom fighter ARSA r mukabela Bormar zalem bagir larar halot. Indian Prime Minister Modir naforoti Musolmanor zulum bút faibar kucíc. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina torfóttun 6 dinolla Thailandor modde sófor goríbo de ibát Thailandor Prime Minister Srettha loi mocuwara gorí Bangladec edde Thailandor bútore decóre torki rakí ham gorí zaibo de híyanor fúañti ona Bangladesh PM Sheikh Hasina Thailandot sófor goríbo de ibát Rohingya ókkol Bangladecor bútore fori asé de hítarar mamalare muúmikká cántir torof hól gorí Thailandor modot loiyóna Bormar modde wafes dibolla de Bormar bútore solodde muckilotor mamalare ASEAN, Thailand, Myanmar loi miliyóna zorurir sáñte hól gorí zon becabeci aros goijjé de híyanor fúañti ona. Ar boitók ibár modde héndilla Rohingya dairor murubbi de NUG r hókumotor zimmadar de international daiyok ókkol boitók ibár modde házir óibo de híyanor fúañti ona. Rohingyar mamalare de Bormar decóttar mamalare zoruri hól goron buliyó Bangladecor PM Sheikh Hasina torfóttun Thailandor hókumotore hoiyé. Yián óiye de Dhaka report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor daittor hóttun 2008 or kanunor hélaf goijjé de mamala loiyóna héndilla NLD r hókumotor thaimor modde Vice President hísafe zimma loiyóna ham gorí accíl de Mister Henry Bin Htway re military councilor torfóttun hamottú lamai diyóna bútujja bon gorí raikké de héndilla hóbor ókkol aiyé de híyanor fúañti ona. Military council edde NUG r PDF loi Borma agagura lorai óiye de ibát military 110 zonor uore foijjonto moot óiyóna, PDF 30 zonor uore foijjonto moot óiye de, ér bútore 25 zonor uore foijjonto céngastore PDF mara de dóra háiye buli NUG r Defense Ministry r torfóttun elan goijjé. Héndilla military council edde NUG r PDF or dormiyanor modde lorai din bodin bari aiyé de híyanor fúañti ona. Kayin State hóde cóor yíanoré KNLA r torfóttun military loi hámla gorí wafes loi farileyó Bormar hókumotore modot gorí aiyé de BGF edde military council loi hawaijan plane loi hámla gorí na Myawaddy hóde cóor yíanoré NUG r PDF edde KNLA r torfóttun loi faijjé buliyó hoiyé. Yián óiye de PDF report. Kataror hókumotor President Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani 2 dinolla Bangladecor rajdán Dhakar modde sófor goijjé de ibát Bangladecor President Shahabuddin edde Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina edde Foreign Minister Doctor Hasan edde héndilla Bangladecor military chief or torfóttun Kataror hókumotor President ore becabeci cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti ona. Bangladecot foila bar sófor goijjé de híyanor uoreyó Kataror hókumotor torfóttun becabeci Bangladecor hókumotore cúkuriya gán adai goríleyó sófor goijjé de ibár modde tinnán decór mamalare muúmikká cántir torof hól gorí zaibo de, ér bútore Bormar Rohingyar mamala de, Folostinor Gaza de, Folostin de, héndilla Middle East or bútore solodde ferecanire muúmikká homaiyóna cántir torof zaibolla buli Katar edde Bangladecor torfóttun toiyarit loibo de híyanor fúañti ona. Kataror hókumotor torfóttun Rohingyar mamalare muúmikká diyan diyóna modot gorí cántir torof hól gorí zaibolla buli Bangladecore sáñt dibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Katar report. Bangladecór hókumotór embassador Bormár modé asé dé híba de héndilla Bormár hókumotór fulic military thaikko loi razi robot óiyona héndilla Bangladecór manúic 170 zonor uore foijjonto ziyólor bútore bon accíl dé héndilla manúic duní decór torfóttun razi robot óiyona Bangladecót wafes hókumotór hañsé gosái diyé bóliyó Myanmar hókumotór daittór hottún elan goijjé dé híyanor fúañtiyona héndilla Arkan Stateor bútottún zulúm háiyona Bangladecót toitta jan basaibálla sáhara loiyé dé héndilla fulic military 305 foijjonto Bormár modiyó wafes foóñsai diyé bóliyó Bangladecór hókumotór foreign minister Doktor Hasanor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyona héndilla Bangladecót de Bormár bútore muúmikká ferecanoré noboráiyona cántir torof hól gorí mafolaré zaibolla bóli duní decór bútore ham gorí zaibar asé bóliyó Bangladecór hókumotór embassador torfóttun hoiyé. Yían óiye dé VOA report. Myanmar Military Councilor torfóttun Aikkaf IDP kamor bútore lamba thaim foijjonto zulúmor hálotor modé asé dé héndilla Rohingya 500or uore foijjonto military hamor modé training dibolla militaryr hañsé diya foribó bóli hoi militaryr torfóttun farar hókumotór hotá hoiya zimmadaror hañsé aziya elan goijjé dé hálot loiyona héndilla Aikkaf IDP kamor bútore duk fadde Rohingya Bume Tecom Basa Dabaing hóde héndilla kemor bútottún Rohingya ókkol military hamor modé training dibolla nodedde óile héndilla manúic dáibolla kucíc goredde óile hítarar maa baf edde familyre dóriyona militaryr torfóttun zulúm gorí zaibo bóli hoi militaryr torfóttun farar hókumotór zimmadaroré dómki diyé dé híyanor fúañtiyona ehónor thaimor modé Rohingya ókkolottún mojbur óiyona Arkan Stateor modé military fúañti hátiyar dóri sáñt diya foredde yíanor modé héndilla Arkan Stateor bútore Mongda, Budidong, Aikkaf edde héndilla becá-becí zaga ókkolor modé militarye bola zuri Rohingya ókkolore dóriyona Mok hátiyar dóijjere dhaiyór hélaf hórtal goríbolla bóli Mok hátiyar dóijjere dhaiyór hotá hoiya zimmadar Kaintugar torfóttiyó militarye Arkanor bútore koumor bútore naforot dé fózat foida óde héndilla torikale ham ókkol gorí aiyé dé mafola inot húñciyar tákibálla dé héndilla ehónor thaimor modé Mok hátiyar dóijjere dhaiyór military zimmadar Thaim Min Naingor torfóttun Mok hátiyar dóijjere dhaiyé kobza gorí raikké dé héndilla zaga ókkolor modé manúicoré aiyí tákibolla bóli elan goijjé dé héçe bútore Aikkaf, Copru, Mrau, Mamra hóde cóor híyanor manúic becá-becí aizar goidde hálotot dehá zar bóliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Myanmar Arkan Stateor bútore military council edde Mok hátiyar dóijjere dhaiyé dé héndilla oinno aró dhaiyé ókkole Rohingya koumore lamba thaim foijjonto zulúm ókkol gorí aiyé dé héndilla maa boinaindor hók edde izzotore wafes faibolla bóli Rohingyar torfóttun Arkanor bútore hátiyar dóijjere dhai zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de Ali Yakin hóde dhai híbar torfóttun héndilla becá-becí Arkan Stateor cóoror modé larái ókkol Mok hátiyar dóijjere dhai loi soledde hálot loiyona Rohingyar hañsé duar aros goríbolla de héndilla muúmikká Rohingya ókkolor jan ókkol hári loi féledde héndilla zalem hókumotór dhaiyé de bagi dhaiyé ókkol loi muúmikká larái becá-becí gorí zaibou de híyanor fúañtiyona ehónor thaimor modé Mok hátiyar dóijjere dhaiyé de ARSA loi larái soledde hálotor modé Rohingyar freedom fighter becá-becí laráir modé zita asé de híyanor uoreyó fura koumor hañsé dua de cúkuriya gán adai goijjé. Yían óiye de ARSA report. Indian hókumotor BJP, Bharatiya Janata Partyr zimmadar ehónor thaimor modé Prime Minister hísafe zimma loiyóna adai gorí aiyé de Mister Modir torfóttun héndilla ehónor thaimor modé zibá Congressor zimmadar Mister Rahul Gandhi búthor modé becá-becí muúmikká ziti de decóitta ókkolor support bec fadde hálot loiyóna héndilla Indiar modé ehón bút goijjé de híbar modé Modi búthor modé hári giyé de hálot loiyóna muúmikká Prime Minister bút goríbou de híbar modé Modi ziti nofaríbou de hálot loiyóna héndilla Indiar modé minority hísafe 200 millionor uore foijjonto fura Musolman bekkúnore naforot de héndilla héndilla hínsa torika loina Modir torfóttun bútholla buli kempein gorí Indian kessú Hindu ókkolóre uskai dedde hálot loina Indiyar bútore Musolmanor uore naforoti torika loina héndilla fuain cuain bec biyade héndilla Musolmanoré hañsé beca beci thiañ foicá ókkol dedde. Zodi ki Kongres búthor modde ziti fare de óile Indiyar thiañ foicá beggín Musolmanoré hábaiyóna zaibo buli hoi Modir torfóttun Rahul Gandhire enzam diyé de mamela yíanor uore mumikká Election Commission de Indiyar High Court or torfóttun Modir uore sokto kanunor torof sáza di zaibolla buli Kongresor zimmadar daittor hóttun dimak kúliyana zaibolla buli Modire hosorbon diyé. Yián óiye de Indiyar report. Arkan Times torfóttun hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.